Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like and follow me. Maman tu kya ne ba? 2800. Miss Vahsi le loi ho 2000 le power bank hi 20,000 watt ho hin, 2800 a ka chu entry ama dukandar pa he ma he. Hello, tuni hin ka fans group, Vahsi fans group ma member ho chunga kipa thu kahin sei nom e, ajeh chu molmo tah hijongle i sopi ho, Bungpi lang volunteer ho dinga thil donation ina bol uvin, hiti chun 10, 20 cha, 100, 200 cha, 500 cha ti chun na sep khom khom uvin ahi ahile, eiho jong amaho dinga thil neocha hijongle i chohdoh thei tah jeh uvin, ka loi tho jouse chunga nabonchauvin kipa thu kahin phongin ahi. Ateng nga hile, akingansi banga lamkai pu sopi Sasat Haokip ma chunga jong, ama jong kisuhkei cha ahin chohdoh jeh in, ama chungin jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Eiho chun ahi chu, hapan a pan uva ahile, tua sanga hoi jo jo jong i boldoh diu ahi ti chu kahin sei ahi. Hinla choh dinga kana gelset pa vang chu ana hitapon, achom jep na hi in, ahi chu, Sasat hin sopi Sasat volunteer Bungpi langa lamkai pa hin a status a, sandal a duty pang khat ahin koi in ahile, kong ka pon in ka dong in ahile, mi ijat ham kengkoh neilou kati ahile, mi li ati in, kei chun post khat na ijat nei ham kati le sagi ati uvin, ijat ding chu ngai ngal henlang, cha ding kham chu kihin thot ngal le pha ding ahi cha kati in. Ajeh chu sangtah a kijou kit ngal ding hilou, chu chu i kiho jo kham bep ahi jeh chun ahile li ati jeh chun mi li dinga chu ka ga thot in ahile. Volunteer, amaho commander pa loinu in ana cho kha tan, ama chu Kohima langa hung in ache teng ga cho dinga kihou hon ahin, hinla. A chu power bank kisam ve chu jo han cho tauving kate ati in. Keiho jong chun, nangho dinga kipedoh ahin, nangho apha pha, nangho dinga phachom a dinga naman diu jing e kati uvin ahi. Kati uvin ahile, amaho jong ka kihou bang un, hiche chu ahin chodoh tan ahi, hiche chu power bank mai mai ahi in. Ahinla, loi te ho koma ka seinom chu, mipi ho nei tosot nu uva ahile, hatah a kahin don diu, kahin dondoh uva le thil achang hihen lang, athal hijongle, chu jong kahin don don jeng diu hin, keiho hin gal sunga hi phachom tah tah jong, volunteer ho dinga kahin chohdoh thei un, hiche chu neiha kithopi ulang chule. Kei friends group ma jaolou jong, adang dang jong ahung pang um sau sau vin, amaho chunga kipa thu kasei in, tua jong nam ngailutna jal a, keiho group ma kona hung kipodoh, kipandoh jongle chi, koi tabang hijongle nam ngailutna jal a pan la nom jouse chu lim hi jing uve, welcome hi jing uve. Ti chu kahin phondoh ahi. Chujongle kei jong hi ka Facebook hi in, ka Facebook Instagram ad hi toh YouTube hi strict kana nei jeh in, David Thia kithan ho thu kana post kha jeh in, YouTube policy toh kitoh lou jeh in Facebook policy toh monetize bol phat na jong ana hithei pon, strict kana nei jeh in, kana nei jeh in. Tuhin ahithei tan, tua kahin kibol din chule ka FB reel, Facebook reel jong ka monetize phat tan, ka dam a le Monday ni le khun kahin kibol ding ahi in. Kahin kibol doh nge nge ahile, kisuhkei cha kei kikhel dan ahi. YouTube pa hi volunteer ho dinga pehdoh ding sum hung chan a chu amaho ding hi jeng a, hijeh chun mipi ho jong chu pa hi neihin ha view peh uvin lang, neihin ha vet peh uvin lang. Gal sung sese a hi amaho dinga ka pehdoh got ahi jeh chu Facebook Instagram ad le Facebook reel khu ahung kham kham ho khu keiman chu ka manchah ding tah ka kigel lha ahi, chung chu kahin phondoh ahi, ka viewers ho henga. Chujongle ajo a kahin sei bangin, ka Facebook Instagram ad pa ahin, reel ahin, YouTube ahin, Monday le ka dam le monetize kahin bol ding ahin, hiche YouTube hi volunteer ho a dinga pehdoh ding kati jeh in, koi tabang subscribe bol nom aum a ahile, VAHXHY Vahsi Thingcham, THINGCHAM, Vahsi Thingcham channel chu share leu chun namu ding u ahi. Ka Facebook jong chu ningkum December lha a chun monetize kana bol in, strict kanei jeh chun star monetize bou chi in, Instagram ad pa chu ahi thei pon. Star monetize kan lou min kiphalna kham kham bou hin be thei ahin. Stream ads hi teng view mu dungjuia sum hung ding ahitan. Hijeh chun, neihin kithopi uvin lang, ka viewers ho hin ka nam ho hin. Jeh a chu, hiche video a hi, volunteer ho a dinga phachom ma pan na ka ladoh thei dinga chu video a kahin sei ahi in. Nei ha kit ning. Chukit le kei fans group, Vahsi fans group ma member ho koma kasei nom chu ahile, member hi mi 750 tabang 700 val ho ahiuvin. 1000 khat na toh cheh leu hen, 7,50,000 i dondoh dingu. Ati nga ahile. Tia chu, 500 nga in toh jong leu hen, 3,50,000 ho i dondoh dingu. Ati nga ahile, 100, 150 nga in toh jong leu hen, lakh val dondoh dingu hijeh a chu. Hoitah i tom pan uva ahile, nampi a dinga phachom volunteer ho man thei thil phachom i boldoh thei ju hijeh in ha bol bol utin eiho jong. I chang changa imacha hi jou lou diu jeh in kitho khom utin. Nampi a dinga manchah thei thil phachom tah boldoh ute tia chu, achaina dinga kahin temun ahiuve, loi le paite ho. Na tom ngai nau chunga hung tom ngai be kit uvin tia kahin temun ahiuve. Kipah e.